niferoedd. Diolch o galon I Gwenlli a Caleb am y holl gymorth technegol mae wedi rhoi yn ystod yr wythnosau dwytha yma. A dwi'n ddiolchgar tu hwnt hefyd I Enid sydd yn eistedd yma fi heno am ei chymorth eitha fyd wrth baratoi at y sgwrs heno. Cyd-destun yr hyn sydd gen I drafod efo chi heno ydy I gychwyn wrth gwrs o'i ganmlwyddiant tref Bethesda. Ond mae yna cyd-destun arall hefyd, sef mae fory dydd Sul yn ddydd Sul treftadaeth byd. Ac mae'r hyn sydd gen I ddeud heno yn cyfeirio at Bethesda a Dyffryn Ogwen yn sicr, ond hefyd yn ogystal â hynny yn cyfeirio at y gweddill o'r broedd chwarelyddol yng Ngwynedd. Mi sonis I yn ystod trafodaeth ardderchog John Llew a Lowri neithiwr, a byswn i'n ymatab I sylwadau am effaith y cais sefyll ar treftadaeth byd ar yr ardaloedd yma. Dwi'n deall bod na fwriad gen Cyngor Gwynedd I gynnal digwyddiadau cymunedol yn fuan. Y digwyddiadau hynny yn gyfle i'r cymunedau gael clywed am y cais, beth bydd y statws yn ei olygu, a'r gwaith cymunedol sydd yn cymeryd lle drwy lle chi. Os oes gan rhywun unrhyw ymholiad pellach, mae modd cyfeirio hwnnw at llechi@gwynedd.llyw.cymru a dwi wedi rhoi cyfeiriad yna yn y chat yn y sgwrs barod heno. I chi gallu defnyddio os ydych chi isio. Wedyn dwi'n mynd I seilio llawer iawn yr hyn sgyn I ddeud heno ar gynnwys y ddogfen enwebiad cais safle treftadaeth byd. A dwi'n ddiolchgar i'r tîm fydd yn paratoi'r cais am ganiatad I rannu gwybodaeth a delweddau. Mi welwch rhai o'r delweddau yna heno. Mae'r cais fel rhan o'i gynnwys yn egluro arwyddocâd y pwysigrwydd rhyngwladol y diwydiant llechi yma yng Ngwynedd. A mae'r elfen rhyngwladol yna wedi ei seilio ar y deunyddiau, sef dosbarthiad y gwerthiant llechi rhyngwladol wrth reswm. Ond mae'r cais hefyd ar ben hynny yn rhoi pwyslais ar elfennau eraill sydd yn gysylltiedig efo'r diwydiant llechi. Elfennau sydd hefyd efo arwyddocâd rhyngwladol. A dyna lle mae'r allforiad o bobl a sgiliau yn cael ei hystyried. Dwi'n bwriadu felly rhoi sylw i'r tair elfen yna heno, y pobl, y sgiliau a'r deunyddiau, a gan nodi ar y cychwyn fel hyn bod y testyn yn wirioneddol sylweddol a does gen i'n gobaith delio efo'r cyfan yn drylwyr mewn rhyw hanner can munud. Dwi'n mynd I aildrefnu'r teitl ydych chi'n weld fama felly a dwi'n mynd I gychwyn efo'r deunyddiau. A'r pennaf wrth gwrs o hyn ydy llechi to. Darlun fod I newid, gobeithio bod yn mynd I. Ddewch I ni am munud bach. Mi ddaw fo'n just, dyma fo. Dyna ni. Iawn ta, wel, da ni'n cychwyn rwan efo delwedd, a bysach chi falle wedi weld, os da chi wedi ymweld ar amgueddfa lechi. Mae hwn yn dangos yr manna sydd wedi derbyn llwythio lechi o Gymru yn y flwyddyn 1882. Ac yn edrach o'r chwith i'r dde, mi welwch chi India'r Gorllewin, yr Ariannin, Ynysoedd y Sianel, Africa, hanner Africa, Gwlad Belg, yr Almaen, Denmarc ac Awstralia. A mi welwch chi hefyd yn drawiadol iawn, mae'r cwsmar gorau o bell ffordd yn 1882 oedd yr Almaen yn derbyn dros 41,000 o dynelli o lechi to. Ond hwn wrth gwrs ydy oes aur y diwydiant lechi. Cyn hynny, yn nyddiau cynnar y diwydiant, hyd at y 1780, yna mi oedd llechi'n cael ei gwerthu yn lleol ac yn rhanbarthol o Wynedd ac hefyd yn cael ei allforio ar Iwerddon. Mi ddaru'r rhyfal rhwng Prydain a Ffrainc rhwng 1793 a 1815 achosi trafferthion i'r economi yng ngwledydd Prydain ac I economi'r diwydiant llechi. Ac hefyd ar ben hynna, mi oedd yna dreth wedi osod ar lechi fysa'n cael ei cludo ar y môr a'r dreth yna weithredol rhwng 1784 a 1831. Ond ar weitha hynny, hyd yn ystod y cyfnod anodd yma rhwng 1784 a 1831, mi oedd yna fuddsoddi sylweddol yn seilwaith y diwydiant llechi. Ac un esiampl o hynny, a mi glywson ni hyn gen Dr John Llew neithiwr, oedd buddsoddiad Richard Pennant, yr arglwydd Penrhyn cyntaf, yn ei chwaral, a Methesda,
yn y dramffordd oedd wedi hagor o'r chwarel i Borth Penrhyn yn 1811, ac hefyd wrth gwrs ym Mhorth Penrhyn ei hunan. A'r cyfalaf yna, fel y dydodd John neithio, yn tarddu o gaethwasiaeth i blanigfeydd siwgr yn India'r Gorllewin. Yn ogystal, mi oedd yna allforion i ogledd Ewrop yn y cyfnod yma, i'r gwledydd Llychlynaidd ag i'r Almaen hefyd. Mi dyfodd y masnach o 1831 ymlaen efo diddymu'r dreth, ac wrth gwrs mi dyfodd yn sgil a galw enfawr yn sgil dyfodiad y chwyldro diwydiannol. Ac erbyn 1898, i chi gael rhyw fath o gyfanswm yn eich pen, mi oedd gwledydd Prydain yn cynhyrchu bron i 650 o filoedd o dunelli o lechi, efo 77% o'r cyfanswm yna yn dŵad o Gymru. Un o'r pwyntiau allweddol yn y broses o ddatblygu allforion llechi oedd y tân anfarth a ddinistriodd llawer iawn o ddinas Hamburg yn 1842. Mae'r delwedd yma yn dangos, fel y gwelwch chi'r conflagration, fel yn galw fo, yn Hamburg. Ac yn sgil y tân dinistriol yma, mi losgwyd llawer iawn o adeiladau cyhoeddus a dros 2,000 o gartrefi. Ond mi lwyddodd chwareli ardal Blaenau Ffestiniog yn benodol i sicrhau archebion o 1842 ymlaen ar gyfer ailgodi'r ddinas, y tai a'r ardaloedd masnachol hefyd o'r ddinas. A dwi yn pwysleisio'r ardaloedd masnachol oherwydd os ewch chi am dro i Hamburg, a mae ddinas ddifyr i'w chrwydro, ewch ar unwaith i lawr i ardal y porthladd yno, i'r Speicherstadt, sef ardal o storfeydd a warwsa unfawr, adeiladau hardd sydd wedi cael defnydd arall bellach, ond sbiwch i fyny ar yr adeiladau yna, ar yr adeiladau gosgeiddig yma, a toia llechi sydd ar nifer ohonyn nhw, llechi o Gymru wrth gwrs. A mae hon gyda llaw bellach hefyd yn ardal y safle traddodiaeth byd yn Hamburg. Gan aros ym Blaenau Ffestiniog hefyd, dwi'n mwynhau y dystysgrif yma. Mae hon yn dystysgrif roddwyd i gwmni grefs Blaenau Ffestiniog, gweithredwyr chwarel Llechwedd pryd hynny, am ennill medal efydd, dwi'n credu, yn yr arddangosfa yn yr exposition yn Paris yn 1867. Ond mi oedd arddangosfeydd fel hyn yn boblogaidd yn ystod oes Victoria, a mi oedd nhw yn gyfle i'r diwydiant llechi yng Ngwynedd hysbysebu i nwydda. Mi oedd arddangosfeydd eraill wedi bod cyn 1867, sawl un ohonyn nhw yn Gronaf. Da ni'n gyfarwydd efo rhai yn Sydney, yn Melbourne a Buenos Aires. Mi oedd yn cyfeirio at rhai eraill yn diweddarach. A mi oedd hein i gyd, fel dwi'n dweud, yn ffenast siop ardderchog i lechi Gwynedd. Ac mi enillwyd sawl medal gan y chwareli yn yr arddangosfeydd yma. Mi oedd hon yn un yn 1867, a dwi wedi cael gweld hefyd gan un o gyfarwyddwyr Llechwedd medalau eraill enillwyd gan Maen Fferam a Llechwedd yn y cyfnod yna. Reit ddiddorol, doedd chwareli'r Penrhyn a Dinorwig, dwi'n credu, yn arddangos i nwydda yn yr arddangosfeydd yma. Ond mi ddoi nôl, fel dwi'n dweud, at y testun yma o arddangosfeydd rhyngwladol cyn diwedd yr hyn sgen i ddweud heno. Sut oedd y llechi'n cael ei cludo ar draws y byd o Wynedd at i Cwsmeriad? Wel, ar longa wrth gwrs. A mae'r darlun yma, diolch yn ddarlun goran y byd, ond mae'n ddarlun byw o'r llong, o'r sgwner, y ffraw Mena Peterson. Oedd ta enw diarth, ond un o longa Porthmadog oedd hon, mi adeiladwyd hi ym Mhorthmadog yn 1878. Ac mae'n werth pwysleisio yma pwysigrwydd y fasnach morol o Borthmadog a porthladdodd eraill hefyd yng Ngwynedd yn y cyfnod yma. A'r hyder oedd tu cefn i'r fasnach yna. Oherwydd mi oedd y llonga yma yn cael ei adeiladu yn lleol, criwia nhw yn cael ei recriwtio, yn cael ei hel yn lleol, i capteniaid nhw wedi hyfforddi yn lleol a wedi pasio i tystysgrifa dan hyfforddiant pobl leol. Elen Edwards o Gaernarfon ymhlith yr eirth yn hyfforddi'r llongwyr a'r capteniad yma. Mi oedd yr yswiriant wedi cael ei drefnu'n lleol. Mi oedd yr haffa a'r hwylia a'r gwaith i gyd wedi cael ei wneud yn lleol. Felly masnach oedd yn perthyn i Wynedd oedd hyn.
a'r llongau yma yn cludo i llwythio lechi gleision a draws y byd. A beth sy'n ddifyr ydy bod nifer o longa porthmadog, enghraifft y Ffrau Mena Peterson, wedi derbyn enwau cwsmeriad a masnachwyr a llechi yn yr Almaen. Dwi'n siŵr yna rhywbeth o ystriw masnachol oedd hyn gan y perchnogion ar y siantiaid y Porthmadog i blesio darpar cwsmeriad. A'r canlyniad oedd, wrth gwrs, bod gennych chi longa wedyn efo enwau diddorol fatha'r Tony Krugman, y Fanny Breslauer, ac mi oedd y consul Ceisner, yn arall o longa port, efo eryr o'r Almaen wedi garfio ar ei starn hi. Plesio cwsmeriad yn bwysig, yn ddios. A tystiolaeth arall o'r cysylltiadau rhyngwladol yma yn y cyfnod yn ail hanner o bedwaredd ganrif ar 15 ydy hein, y disgla neu'r Powleni hyfryd. Powlen Elsinore ydy'r enw ar hon. Elsinore oedd yr hen enw ar beth sy'n cael ei alw'n Helsingor erbyn hyn, sydd ger y fynedfa i borthradd Copenhagen. Ac mi fysa'r Powleni yma yn cael ei cyflwyno i gapteniad llonga ar ei hymweliad cyntaf i borthradd Copenhagen. Ella fel rhywbeth o gymhelliad os mynnwch chi i barhau i ddefnyddio gwasanaeth yr asiantiaid yma yn Helsingor. Mae'r esiampl yma yn rhan o gasgliad amgueddfa genedlaethol Cymru, ond dwi'n gwybod fod gan amgueddfa'r môr ym Mhorthmadog esiamplau i casgliadau nhw. Ac hyd at heddiw hefyd, mae yna sawl cartra yn ei fionydd y Pen Llŷn, lle mae'r dysgla yma wedi cael ei trysori yn atgof allan o hen daid fion gapdan ar un o longa port. Maen nhw'n hyfryd, dwi'n credu, a'r llong wedi ffeintio ar y bowlan. Gan barhau i sôn am ddefnyddiau hefyd ac am y llechi, dwi am droi rwan at rhywfaint o enghreifftiau o'r defnydd ar draws y byd. Ac esiampl da o'r defnydd ar draws y byd, o lechi chwarelmaen y Fferam, Blaen y Ffestiniog y tro yma, hon ydi neuadd y ddinas yn Copenhagen, gwaith y pensar Martin Nairop, mi gwblhawyd yr adeilad yn 1905 mewn arddull pensaernïol Llychlynaidd yr Amantaidd. A dyma chi esiampl arall. Hon ydi eglwys gadeiriol Alexander Nevsky yn Warsaw, eglwys Uniongred Rwsiaidd ydi hon, a rwy'n llechi o ardal Ffestiniog sydd yn hon hefyd, ond nid ar y to, ond wedi cael ei defnyddio tro yma ar ffurf slabia ar y lloria. A mae bron yn sicr gyda llaw, mae trwy borthradd Stettin yng ngogledd Gwlad Pwyl, a bysa'r llechi yma wedi mewnforio, a hynny'n dangos pwysigrwydd y porthradd hwnnw hefyd, yn ogystal â pwysigrwydd Hamburg. Rwan, os oedd llechi'n cael ei allforio o Gymru i gyfeiriad gogledd a dwyrain Ewrop, yna'n sicr hefyd mi roedd yna fasnach cynnar tua'r gorllewin yn ogystal. Dwi wedi cyfeirio'n hynt at y fasnach i'r Iwerddon, ond mi oedd llechi o Wynedd yn teithio llawer iawn ymhellach ar adegau. A dyma'r tŷ sy'n cael ei adnabod fel y tŷ to llechi yn Nias Philadelphia yn yr Unol Daleithiau. A'r gred ydy bod hwn wedi adeiladu tua 1687, ac yn y tŷ yma, gyda llawer am diddordeb, a cyfansoddodd William Penn yn 1711, y fersiwn terfynol o'r siarter oedd yn ymrwymo hawl trigolion Pennsylvania i ryddid crefyddol. Esiampl cynnar di hwn yn amlwg o ddefnydd llechi, ond mae'n hysbys hefyd bod llechi o Gymru yn cael ei mewnforio ar hyd arfordir dwyreiniol America, hyd at ganol y bedwaredd ganrif ar 15. Yn 1830, mae'n debyg mae toia llechi oedd i'w gweld a roedd ei tu hannar y cyfan o'r adeiladau yn Efrog Newydd. Ond o ganol y ganrif honno ymlaen, mi ddatblygwyd chwareli llechi'n America, a mwy am hyn cyn bo hir. Llechi y chwareli Penrhyn ydi Norwig yn benna, byddai'n cael ei allforio i Awstralia, a hynny o'r 1830 ymlaen. Yr adeilad bach digon distadl yma ydy tŷ cwrdd, neu capal os myndwch chi, y crynwyr yn Adelaide. Mae yna gofnod yn 1840 o archeb am 2,300 o lechi o Gymru ar gyfer yr adeilad yma, a hein yn cyrraedd Adelaide ar long ar enw'r John, a dyma'i defnyddio nhw i osod to ar adeilad bach prifab i bob pwrpas. Mi fuo chwarel y Penrhyn yn hyrwyddo ei llechi mewn arddangosfeydd y Sydney a Melbourne
yn 1879 a 1880. Ond hefyd dechreuwyd anfon llechi Ffestiniog i'r ddwy ddinas yn y 1880au. Wel, o'n i sôn am addoldy prif ffab eiliad yn ôl, a mae'n ddiddorol sylwi yn ystod y rhythr aur neu'r Gold Rush yn halaeth Victoria o 1851 ymlaen, fod tai cyfan, citia o dai dros dro felly, wedi gwneud o slabiau o lechfain o Gymru wedi cael ei danfon i dalaith Victoria. A gan barhau hefyd yn Awstralia, dyma ni rwan adeilad ysblenydd o Royal Exhibition yn Ninas Melbourne. Mae hwn bellach hefyd yn safle traftadaeth byd, to o lechi o Wynedd, Llechi Penrhyn, sydd â hwn hefyd, mi welwch chi'r to o ddiuchod yn yna. Mi fyswn ni medru parhau i nodi nifer sylweddol iawn o wledydd eraill ar draws y byd sydd wedi mewnforio llechi o Wynedd. A mi wna i ddychwelyd at y thema yna o ddefnyddio llechi o Wynedd yn rhyngwladol eto cyn cloi. Ond dwi'n symud ymlaen rwan at ail thema yn y teitl ar gyfer heno, sef thema pobl. A be dwi eisiau gadw mewn golwg yma ydy'r is-destun o symudedd poblogaeth. Murlin ydy hwn, Murlin hardd a digon anghyffredin, a mae hwn yn perthyn i ardal y Dyffryn Llechi, neu'r Slate Valley, yng Ngogledd America. Fe beintiwyd gan Martha Levy yn 1939 ar gyfer ysgol uwchradd Granville, a bellach mae o'n rhan o gasgliad amgueddfa'r Slate Valley. Ond Granville ydy'r prif dref yn y Slate Valley yn y Dyffryn Llechi, ac mae'r dyffryn ei hunain yn llythrennol ar y ffin rhwng taleithia Efrog Newydd a Vermont. Denwyd llawer iawn o Gymru i weithio yn y chwareli llechi yn yr ardal yma o tua'r 1860 ymlaen. Mae'n bosib ella bod gen rhai sydd yn gwrando heno berthnasa yn ardal Granville. A dyma o ran diddordeb hefyd, yr ardal sydd yn gyd-destun i'r gân Moliannwn, gyfansoddwyd gan Benjamin Thomas o Bethesda. A diolch o galon i Dr John Elwyn Hughes am yr ymchwil a'r eglurhad yn galluogi ni ddeall yna. Un o'r ffeithiau diddorol am y mewnlifiad o Gymru i'r ardal ydy bod nifer o'r Cymru yn fuan iawn ar ôl cyrraedd wedi dod yn berchnogi yn chwareli eu hunain yn y dyffryn, yn gwneud arian fel y mwg gan ddyfynu'r gân Moliannwn, ac yna yn eu to yn mynd ymlaen i gyflogi Gwyddelod, Eidalwyr, Hwngariaid a Rwtheniaid fel gweithwyr yn eu chwareli nhw. Cyn o'r enwoca'r perchnogion y Gymru oedd dyn o'r enw Hugh Hughes, oedd yn cael ei ddisgrifio fel brenin llechi yn yr Slate King yn Granville. Mi enillodd Hugh Hughes ffortiwn sylweddol yn y diwydiant llechi yn y Dyffryn Llechi, a hynny er gweitha'r ffaith i fod o, mae'n debyg yn llythrennog. Ac os graffwch chi ar y murlun yma, un o'r themau ydy'r elfen aml ddiwylliannol yn y dyffryn. Ond mae'n ddifyr yn nodi, fel yr fath o droed nodyn yma, bod cwmni chwarel y Penrhyn, cwmni Mac Alpine Brydynu, wedi prynu un y chwareli y Slate Valley yn y 1980au, chwarel Hilltop. Mi ddanfonwyd nifer o ddynion y Bethesda i weithio nhw, a mwyaf diddorol, mae yna un Cymro yn parhau i weithio nhw. Dwi'n credu fod Mr David Lundy, sy'n dod o Flaenau Ffestiniog, yn reolwr chwarel Hilltop rwan yn 2021. Y cysylltiad efo Cymru yn para felly, mwyaf diddorol. Ond mi oedden ni yn yr amgueddfa lechi yn falch o'r cysylltiad yma naturiol, a nifer o flynyddoedd yn ôl, mi efeillwyd yr amgueddfa lechi yn Llanberis efo amgueddfa'r Slate Valley. A os ydwchwch chi o'r chwith i'r dde yma, dyma Mary Lou Willets, pennaeth ar amgueddfa lechi yn Granville, finna wedyn, a y diweddar Bill Rice yn sefyll yma. A be da ni'n ddal fan hyn, Mary Lou a finna, ydy dwy blat arbennig iawn. Gafodd ei cynhyrchu gan Bill Rice, o Bill Rice yn ei weithdy, yn Hannu Grisia, yn medru creu campweithiau drwy dirnio lechfain. A be ddaren ni roed iddo fo, oedd talpia o lechfain o Ogledd Cymru o Wynedd ag o'r Slate Valley. A mi dirniwyd y talpia lechfain yma a'i hasio nhw yn gywrain i ffurfio'r ddwy blat yma. Mae'n unigryw, does y byd arall tebyg iddyn nhw. Mae un i'w gweld heddiw yn yr amgueddfa lechi, pan fyddai'r amgueddfa'n ail agor, a mae'r llall yn cael ei harddangos yn y Slate Valley Museum.
Gen esiampl o ogoniant a harddwch llechfain Cymru, ac wrth gwrs hefyd yn esiampla o'r berthynas a'r asio rhwng poblogaeth dau wahanol ran o'r byd. Dwi eisiau troi rwan at un arall o ardaloedd chwarelyddol yr Unol Daleithiau, sef ardal Pennsylvania. Mi oedd dwysina chwareli llechi yma yn bennaf yn ardalodd Slatington a Bangor. Robert Jones o Fangor, Gwynedd, fydd yn gyfrifol am ddatblygu'r ardal, ac am rhoi'r enw iddo fo wrth gwrs, ac am ddenu cannoedd o Gymru i weithio yno o'r 1860 ymlaen. A mi ddaeth y Cymru yma, wrth gwrs, a'i diwylliant efo nhw. A mae'r bythynod yma adeiladwyd gan y Cymru yn rhef Coulson Town yn Pennsylvania. Mi fysa hyn yn edrych yn ddigon priodol ymlaen y Ffestiniog neu Dyffryn Nanllan yn Llanberis neu Bethesda fysa'n. Dyma'r diwylliant adeiladu wedi dod efo nhw o Ogledd Cymru. Pensaernïaeth o adra felly yn ddigon cartrefol. Ac mae werth nodi yma hefyd a sôn am y Cymru yn Pennsylvania fod dylanwad y Cymru a'r bensaernïaeth capeli'r ardal yn benodol wedi bod yn ysbrydoliaeth i'r gwehydd o Bethesda Kevin Burgess, ac i bethau waith o, ac dwi'n ddiolchgar hefyd i Jeremy Yates, yn gobeithio sydd wedi ymuno fyny heno, am dynnu'n sylw hefyd at y ffaith bod technega ag arddull cerfio llechi wedi cael ei ysbrydoli yng Ngogledd America ac yn Pennsylvania a Vermont gan dechnega sydd wedi mewnforio o Ogledd Orllewin Cymru ac o Wynedd. Mae yna thema cyfoethog i'w ddilyn fanna, dwi'n credu, ac i'w ymchwilio i'r dyfodol. Dyma ni rwan yn edrach ar un o'r chwareli sydd wedi boddi bellach yn ardal Bangor, Pennsylvania, i'r gorwyd hon gan Robert Jones o Fangor. Ond dwi'n gorffan efo'r delwedd yma rwan, oherwydd mi fyswn ni'n medru cario ymlaen ac ymlaen ac ymlaen i sôn am y ran allweddol y gymerwyd gan Gymru o Wynedd wrth ddatblygu'r diwydiant llechi mewn rhannau eraill hefyd o gyfandir Gogledd America. Ond does ym amser heno, mi allwn ni fod wedi trafod y dylanwad yn Nova Scotia, yn Quebec, yn Newfoundland a Maine, ond does dim amser. Oherwydd dwi eisiau dod yn rhywfaint nes adra rwan, gan barhau efo'r thema o ddefnyddio sgiliau gweithwyr o Wynedd ar gyfer datblygu chwareli llechi. Mae'r chwarel yma dipyn nes adra. Da ni'n gwybod am sawl enghraifft yn yr Iwerddon o chwareli ddatblygwyd ac areolwyd gan Gymru. Mae'r chwarel yma yn Sir Wicklow ac ym mhentra bach Cilcafan. Ond mae pobl Bethesda wedi clywed yr enw yna o blaen. Cymro oedd rheolwr y chwarel yma yn y 1930au, tad y diweddar Dafydd Roberts. Mae'r chwarel yma hefyd yn Weriniaeth Iwerddon, a hon hefyd wedi cael ei datblygu yn gychwynnol gan Gymru o Wynedd. Y chwarel yma yn ar Ynys Valencia yn Sir Ceri yn ne-orllewin Iwerddon. Ond os graffwch chi ar y llun yma, mi welwch chi fod yna gyseg yma, mae'n cael ei ddefnyddio fel addolfan gan y Catholigion erbyn hyn. Gan ni weld os fedon ni, da ni dangos i chi rwan, mi welwch chi hefyd, mae'n gerflun o'r forwyn fair o ddichod yna. Ond mynediad i rei o siambra y chwarel ydy hein, ac mae'r chwarel dal i weithio allan o'r golwg, felly sy'n cefnir gyseg yma. Un sy'n gysylltiedig gyda llaw efo'r chwarel yma yn y 1850au ydy gŵr o'r enw George Magnus, gŵr busnes oedd hwn, ddaru ddatblygu proses ar gyfer enameleiddio llechi. Proses oedd yn mynd i fod yn bwysig yn hanes nifer y chwareli llechi yn ardal Corris a Betws y Coed a sawl man arall hefyd yng Ngwynedd. Dwi am symud ymlaen rwan ac yn mynd llaw cyddwr at thema allforio sgiliau neu dechnoleg. Mae hwn hefyd yn un o'r themau sydd yn cael sylw yn y cais treftadaeth byd. Ac mae'r cais yn ystyried trosglwyddo technoleg i fewn i ardaloedd chwareli Gwynedd, ond hefyd allan o'r ardaloedd yma. Esiampl da o drosglwyddo i fewn ydy'r blondinau, Jerry M ydyn nhw chwarel Penrhyn, technoleg ddefnyddiwyd yn gyntaf yn chwareli Ufffain Gogledd Ddwyrain yr Alban, technoleg wrth gwrs ar gyfer codi llwythi. A mae'r blondinau yma yn nodweddiadol hefyd o ben yr orsedd,
o chwarael i Norwig ac yn y blaen hefyd. Ond mae o'n dechnoleg fewnforiwyd o'r Alban. Ond esiampl sydd ni yma yn y darlun yma o dechnoleg drosglwyddyd allan o Wynedd. Mae'r trawstoriad yma yn dangos chwarael lechi Fairhaven yn halaeth Vermont. Dyma chi cwt peiriant. A mi welwch chi wedyn, mae yna gadwyni yn cael ei defnyddio yma. Mae nhw'n dirwyn i lawr i dwll y chwarael. Mae nhw'n cael ei defnyddio, mae nhw'n cael ei defnyddio i godi llwythi allan o dwll y chwarael. Cymru gyflwynodd y dechnoleg yma i chwarael Fairhaven. Cymru oedd wedi symud i'r chwarael ychydig cyn 1856. Ond mi ddatblygwyd, neu mi esblygwyd y math yma o dechnoleg codi yn y chwarael y Pen yr Orsaf Dyffryn Nanlla ac hefyd yn y chwarael Bryn Eglwys uwchlaw a Brynolwyn, ac yna mi allforiwyd y dechnoleg yma i Vermont ac i'r chwarael arbennig yma. Ar gyfer yr esiampl nesaf o allforio sgiliau a thechnoleg, dwi am symud ar draws y byd unwaith eto nôl o Vermont ac yn ôl i Ewrop. A'r tro yma, dwi'n mynd i fynd i Luxembourg ac i'r chwarael lechi, clodfa dan ddaearol yn Gyrynedd, sydd ym mhentra Haute-Martelange yn Luxembourg. Mae gen i 2 ddelwedd yma. Dyma chi un, nôl at y llall wedyn. Mae'r safle bellach yn safle godidog ar gyfer amgueddfa lechi genedlaethol Luxembourg. A da ni yn yr amgueddfa lechi yn Llanberis wedi bod yn falch o'r berthynas sydd wedi bod efo staff a gwirfoddolwyr o Haute-Martelange dros gyfnod o 5 mlynedd ar 20. Be ydy'r allforiad yma yn Haute-Martelange tybed? Wel, mae hanes y chwarel yma yn dangos bod wedi cael ei datblygu yn gynnar yn y 4th ganrif ar 15 gan deulu Rover oedd yn rhannu o ddinas Hamburg. Ond, trwy briodas, mi oedd teulu Rover efo cysylltiad efo teulu Charles Easton Spooner o Borthmadog. Mi glywch chi'r enw eto ddiweddarach. Charles Spooner yn ysgrifennydd ac yn beiriannydd rheilffordd Ffestiniog, oedd yn ogystal yn cynnal busnes fel ymgynghorydd datblygu chwareli llechi. Ac yn ddiweddarach, fe ddatblygwyd perthynas rhwng rheolwyr y chwarel yn Haute-Martelange a rheolwyr chwarel yr Oakleys ym Mlaenau Ffestiniog. Ac fe arweiniodd hynny'n ei dro at adeiladu inclena ac yna at godi adeilad melin neu shed, fe welwch chi yn fan hyn yn y 2 lun yma, ac yn y llun yma hefyd, y 2 wedi seilio ar arferion da chwarel yr Oakleys ym Mlaenau Ffestiniog. Dwi'n esiampl eto o drosglwyddiad technolegol oddi mewn i Ewrop yn yr achos yma. Yma'r ola o'r esiampla o allforiad, sgiliau neu technoleg dwi'n mynd i gyflwyno i chi heno yn ymwneud efo esblygiad rheilffyrdd. Ond mae hwn yn siart reit gymlath a dwi ddim eisiau gorganolbwyntio arno fo. Mae o'n cael ei ddefnyddio ganddo ni yn y cais traftadaeth byd, a mae o'n dangos y cydberthnasedd rhwng gwahanol systemau rheilffordd a sut mae datblygiad un rheilffordd yn arwain i dro at esblygiad y rheilffordd nesaf. Ond mae'r rheilffyrdd sydd o ddiddordeb i ni yn y cefndir glas tywyll yn fan hyn, felly ynde? Ac yn cychwyn, welwch chi fan hyn, efo rheilffordd cyntaf chwarel y Penrhyn, a honna gorwyd yn 1811. Ond beth sydd yn ddiddordeb wedyn ydy sut mae'r esblygiad yma yn mynd yn ei flaen, welwch chi, i reilffordd Ffestiniog, ac yn cyfnod 1863 tan 1872. A welwch chi wedyn fan hyn, yr esblygiad yn mynd o Ffestiniog i reilffordd y Darjeeling Himalayan. Wel, be ydy'r cyd-destun ar gyfer hynna? Wel, pan agorwyd reilffordd Ffestiniog yn 1836, cofiwch mae rhedeg ar liw tu hunain trwy ring disgyrchiant a byddai'r wageni llwythog wrth fynd o Flaenau Ffestiniog i Borthmadog. Mi roedd y dechnoleg alluogi hyn yn deillio o brofiad blaenorol ar dramffordd y Penrhyn ac ar reilffordd Nanlla. Ond efo reilffordd Ffestiniog yn adreddu y ffordd trwy dirwedd heriol mynyddig, mi oedd angen esblygu'r dechnoleg ar arferiad. Ond y cam mawr nesaf
yn esblygiad rheilffordd Ffestiniog oedd troi o fod yn reilffordd disgyrchiant i fod yn reilffordd aml bwrpas. Hynny ydy reilffordd ar gyfer cludo llechi, ar gyfer cludo teithwyr, ac ar gyfer cludo nwydda o bob math. A rhan o'r cam yna oedd cychwyn defnyddio injan stêm fyddai'n galluogi wedyn reilffordd gyhoeddus gul i ddarparu gwasanaeth dwys, cyson, dibynadwy. Mi oedd y cam yna wedi gymeryd yn ystod y 1860au ac mi oedd deilliannau a llwyddiannau o ddiddordeb byd eang. Yn 1870, mi ddaru Charles Easton Spooner, lwyswch chi amdano fo'n hynt, mi ddaru o drefnu i westeion arbennig ddod i weld y llwyddiant yma dros nhw hunain. Felly dyma beiriannydd Rheilffordd Ffestiniog ar ei gwahoddiad, dowch i weld yn llwyddiant ni yma ym Morthmadog a Blaena. A canlyniad hyn oedd ymweliadau gan elit gwleidyddol, technegol ac ariannol Rwsia, Gwlad Pwyl, Hwngari, India, Mecsico a Ffrainc. Y cyfan yn dod i Wynedd ac yn awyddus i weld a deall sut y gallai technoleg rheilffyrdd yng ngogledd orllewin Cymru gynorthwyo, grandwch fan, llywodraethau, datblygwyr, buddsodwyr a byddinoedd i ecsbloetio ardaloedd anghysbell ac adnoddau diarffordd. Ac yn sgil hynny, wrth gwrs, dyma datblygu rheilffyrdd eraill yn ei at hynny mewn eiliad. Ond dyma ni nôl rwan felly at rhywbeth oedd Dr John Llewellyn Williams yn gwneud neithiwr, sef dangos bod yna gysylltiad rhwng buddsoddiad yn chwareli Gwynedd ag yr ymerodraeth Brydeinig ar ei gora ac ar ei gweitha. Ond un o'r deilliannau, a mi welsoch chi hon yn y siart na eiliad yn ôl, oedd datblygu rheilffordd fel hon. Dyma chi olygfa o reilffordd Darjeeling Himalaya yn troelli trwy ran o gorllewin Bengol. Mae rheilffordd y weithredol hyd at heddiw wedi adeiladu yn sgil ysbrydoliaeth Rheilffordd Ffestiniog. Mae hon hefyd yn safle tafsadaeth byd ers 1999. Hwn yn olygfa gwledig, mynyddig. Dyma chi'r trên rwan yn adreddu drwy'n yr ystydodd cefn yn yr ardal yna. A mae'n ddiddorol, os byddwch ar yr injan, mae hon yn cyd-oesi efo tair o injans rheilffordd Chwarel y Penrhyn, sef Charles a Linda a Blanche. A nid rheilffordd Darjeeling oedd yr unig un o bellffordd i'w ysbrydoli gan arloeswyr y peirianwyr Rheilffordd Ffestiniog. Mi roedd yna esiampla yn ogystal yn ei Affrica a sawl gwlad arall. Rwan thema'r sgwrs yma hyd yma ydy allforio. Wni ddim os oes yna ffasiwn beth ag allforio dros dro. Ella mae benthyciad fysa'r term o'i priodol. Ond dwi am greu y cysyniad o allforio dros dro ar gyfer heno a trafod un esiampl difyr efo chi. Mi gofiwch chi ynghynt i mi ddangos delwedd o dystysgrif llwyddiant a enillwyd gan Gwmni Grefs Llechwedd Blaena Ffestiniog yn yr arddangosfa yn Paris yn 1867. Mi barhawyd i gynnal arddangosfeydd tebyg o bryd i'w gilydd, ac un o'r mwyaf gogoneddus, fel y gwelwch chi'n y darlun yma o lyfr ar athro Hywel Teifi Edwards, oedd y Columbian Exposition, neu Ffair y Byd, ac yn haliwyd yn ddinas Chicago yn 1893. Mi godwyd y ddinas wen, a dyma hi'r ddinas wen, fel mae Hywel Teifi'n ei galw hi, yn unswydd ar lana Llyn Michigan ar gyfer yr wyl, efo'r diban o geisio dangos i hen ymerodraethau Ewrop wedi cyfnod nhw o dra arglwyddiaethu yn prysur ddod i ben. Mae'n siŵr bod Donald Trump wedi bod yn falch ohoni. Ac yn ddathliad hefyd o'r ffaith ei bod hi'n 400 mlynedd ers i Columbus gyrraedd America, a honni wrth gwrs i fod wedi darganfod y wlad. Wel, mi ymwelodd 21 miliwn a Ffair y Byd dros gyfnod o 6 mis. Ac wrth gwrs, fatha mhob ffair a bob eisteddfod, mi oedd y nifer o bafiliynau wedi codi. Mi welwch chi rei yn y darlun yma. Ac mi oedd un o heini yn cynnwys adeilad y mwynau. Dwi'n gobeithio bod y teclyn dangos yn mynd i weithio yma. Be sydd ganddo ni fan hyn ydy toriad o bapur newydd y Cymro, 27 Gorffennaf 1893. A da ni'n gwybod yn adeilad y mwynau
Sbiwch chi yma ron, be oedd yn cael ei arddangos, rhestr bob math o bethau, sbiwch fan hyn. Llechi, bloc wedi ei hollti o chwarael Oakley Ffestiniog, un o'r rhai gorau o wnaud erioed. A wedyn i gystadlu fo hwnnw, mae'n siŵr, bloc mawr o'r fath rhagoraf gan C. Warren Roberts o chwarael lechi llechwedd Ffestiniog. Dyn, ymhlith sawl peth arall o Gymru, mi oedd y llechfain yma yn cael ei arddangos yn adeilad y mwynau. Ond yn ogystal â pafiliwn adeilad y mwynau, mi o'na hefyd adeilad neu bafiliwn Prydain Fawr hwla ar lan y llyn. Ac mae'r ail doriad yma yn cyfeirio at beth o gynnwys yr adeilad hwnnw, adeilad Prydain Fawr. A sbiwch beth sydd yma. Y mae llechi o chwarael Glanrafon wedi ei gosod ar gynllun rhagorol, deniadol a gweledig iawn. A pha ryfedd gan mai y fonesig rhagorol Mrs Griffith Webash Avenue ydy'r orych chwilwraig yn y wlad hon. Edrychai henw yn ardderchog yma, cystal ag unrhyw enw yn y ffair. Wel, mi oedd Mrs Griffith, dwi'n credu, yn aelod o'r Pwyllgor y Merched, fi o'n gyfrifol am rhai o drefniadau ffair y môr y byd. Wni ddim mwy am yr arddangosfa llechi yn yr adeilad Prydain Fawr, wedi gwyddoedd efo, dwi'n wedi gweld dim lluniau am o gyn o blaen, ond dwi'n meddwl sicr mae llechi o chwarael Glanrafon ger hyd ddu wedi cael ei arddangos yno. Yn difyr iawn gweld bod nhw yn yr adeilad honno beth bynnag. Wedyn, nôl â ni at y ffair. Dyna rei o'r allforiadau ar sail yn wydda felly. Ond mi o'na allforiad arall, rhan arall o weithgaredd ffair y byd, fel mae Hywel Teifi'n sôn, a dwi'n ddiolchgar iawn i Dris Lewis a Dr John Llewellyn Williams yn ei erthigl sy'n trafod hyn ar safle gwe hanes Dyffryn Ogwen. Rhan arall o bydd ddigwyddodd hwnnw, oedd yna eisteddfod wedi chynnal yno, rhwng y 5 ar 8 o Fedi 1893. Y hyn yn sgil gwahoddiad gan gymrodorion Chicago. Roedd yr eisteddfod wedi cael ei marchnata a'i hyrwyddo yng Nghymru ers 1890, ac mi gyrhaeddodd y negas honno Bethesda. A dyma fi'n dŵad felly at fy ail enghraifft o allforio dros dro. Oherwydd fe benderfynodd Cor Meibion y Penrhyn y bysa nhw'n mynychu'r eisteddfod yn Chicago ac yn cystadlu yn y brif gystadleuaeth i Gorau Meibion heb fod dan 50 neu heb fod mwy na 60 o ran aelodau. Dau ddarn prawf, un oedd y Citgan y Rhyddid gan T.J. Davies a'r llall oedd y Corws y Pererinion gan Dr Joseph Parry. Y wobr gyntaf yn 1,000 o ddoleri a'r ail wobr yn $500 a tlysa arian i'w cyflwyno i'r arweinwyr. Rwy'n mi eithon ni ati heddiw i ddarganfod be oedd arwyddocad $1,000, credwch neu beidio, mewn arian heddiw, mi fysa hwnnw werth dros 20,000 o bunnoedd. Clamp o swm felly ynde, i'w gynnig fel wobr cyntaf, a dros 10,000 fel ail wobr. Felly, mi oedd Cor Penrhyn yn mynd amdani, ac o wneud y penderfyniad, mi eithwyd ati gasglu arian i dalu costa'r daith. Mi apeliwyd i unigolion a chymdeithasau yng Nghymru a ledled Prydain, ac mi gynhaliwyd nifer o gyngherdda efo'r nod y gyrraedd 1,000 o bunnoedd cyn bod y Cor yn medru ymadal ar y 24 o Awst 1893. Mi wnaethwyd cyfraniad o 300 punt gyn George Sholto, yr arglwydd Penrhyn. Ond dyma arglwydd Penrhyn y streic fawr ymhen 7 mlynedd. A dyma'r arglwydd Penrhyn hefyd, oedd wedi dileu cytundeb Pennant Lloyd. Ac yn ogystal â hynna, mi drefnwyd i Mr Gray, un o swyddogion stad y Penrhyn ym Mhorth Penrhyn, i dderbyn y cyfraniadau, yn hytrach nag ysgrifennydd y Cor, fel y bysach chi falle'n ddisgwyl. A gyda llaw hefyd, mi gydeithiodd Mr Gray efo'r Cor o bosib fel rhywbeth o chaperon. Ac os edrychwch chi'n hofnodion y wasg yn lleol, mae yna gyfeiriadau at y Cor yma fel Cor Penrhyn Dinorwig. Ond erbyn iddyn nhw gyrraedd y llwyfan i Chicago, Cor y Penrhyn ydy'r unig deitl sy'n cael ei ddefnyddio. Ond mae yn debyg bod y Cor wedi cynnwys rhyw 7 neu 8 o aelodau oedd yn gweithio yn y chwarel Dinorwig, ella bod angen atgyfnerthu y Cor trwy gynnwys y dynion yma. Wel, mi adawodd y Cor ddinas Lerpwl ar fwrdd y llong Vancouver ar ddydd Iau y 24 o Awst 1893, gan gyrraedd dinas Quebec yr wythnos wedyn. Yna ymlaen ar y tren o Quebec i Chicago. Ond cyn cychwyn o Lerpwl, mi glywodd y Cor anerchiad o rybydd
gyn y parchedig James Davies, a dwi'n dyfynnu rwan, yn hyderu y byddai y ymddygiad ar y daith ym mhob ystyr yn adrydedd i genedl y Cymru. Hynny ydy, ar y llong ac yn Chicago, mi roedd disgwyl i hogia pista a Llanberis fy hafio yn weddus a phriodol. Ac yn cyd-eithio efo nhw ar y fwrdd y Vancouver, mi roedd cor mibion o Rhondda, fysa'n cystadlu ni herbyn nhw yn y Steddfod. Wel, gobeithio'n wir fod aelodau'r ddau gor wedi ymddwyn yn briodol yn ystod y fordaeth ac wedi cynnal y ddelwedd derbyniol o barchusrwydd sobor hen wlad y menig gwynion. Dydyn ni'n gwybod dim am y fordaeth na beth ddigwyddodd, yn gobeithio bod nhw wedi behafio ynde. Ond does dim amser i sôn am y gystadleuaeth, ond mi ganodd 7 cor yn y gystadleuaeth, cor meibion o Rhondda yn illodd a cor Penrhyn yn ail. Felly $500 i cor Penrhyn felly. Ddeithon nhw ddim yn syth adra, mi yna felly gyngerdd i'w gynnal, ond unwaith ar nhw gychwyn adra, mi oedd y daith fymryn mwy heriol. Mi oedd y daith tro yma mynd â'r cor ar y tren o Chicago i Montreal ac yna ar y llong Oregon o Montreal i Lerpwl. Mi gwinodd rhai aelodau'r cor y Penrhyn bod yr ymoda'n anghysurus ar y llong. Mi oedd y môr yn arw, a doedd hynny ddim wedi helpu, mae'n siŵr. Ond mi oedd cor Rhondda ar yr un llong hefyd, ar ei ffordd adra. Mi ddaru nhw ddatgan i bod nhw'n hollol fodlon efo pob agwedd o'r daith. Ond ta waith i chi, mi gyrraeddodd pawb nôl adra i Bethesda ac i'r Rhondda yn ddiogel, a pawb yn Bethesda wedi troi allan i'r stesion i groesawu'r cor adra ar y ddechrau mis Hydref. A fel un sydd wedi diddordeb yn hanes cymdeithasol yr ardal, mae yna nifer o bwyntiau diddorol yn codi yn sgil darllen yr hanes am y daith yma. Mi fydd aelodau'r cor i ffwrdd o'i gwaith yn chwarae y Penrhyn i Dinorwig am tua 6 wythnos. Wel, mae rhaid bod hynna'n bosib yn y ganiatad, a mae rhaid bod yn fforddiadwy hefyd. Doedd na'm cyflog wedi cael ei ennill dros y cyfnod yn amlwg. Felly ar be y bysa'r gragad a'r plant wedi byw, o na gynilion, oedd hynny'n awgrymu bod na rhywfaint arian tu cefn. Da ni'n gwybod yr ateb. Yr ail bwynt yn amlwg, a dwi wedi nodi hyn yn barod, ydy fod yna berthynas sydd yn amlwg yn adeiladol, os gan ei ddefnyddio'r gair yna, rhwng y cor a George Sholto, yr ail arlywydd Penrhyn. Does yma arwydd o gasinaf, nag o ddrwg dimlad hyd y gwela i, a mae yna barodrwydd i gydweithio, a mae yna ymddiriadaeth yma. Ond ar y llaw arall, mi glwsoch chi fi'n sôn ynghynt am y llechfaid o Flaenau Ffestiniog oedd yn cael ei arddangos. Tybad os oedd George Sholto a Mr Gray wedi gweld cyfle i farchnata a hyrwyddo enw Penrhyn yn Chicago. Oedd nhw'n dall i busnes, mae'n siŵr chi, o ran farchnata. A'r pwynt olaf yn haro fi oedd bod y daith wedi bod yn ddigon hwylus i'w threfnu ac i'w gweithredu. Mi oedd amlwg pawb yn ddigon cysurus efo'r trefniadau wnaed. Mae o bron iawn fel tysa ni heddiw yn neidio ar EasyJet o Lerpwl neu Fanceinion i fynd ar wyliau tramor. Ond a troi yn ôl am eiliad at yr allfudo a fuo i ardaloedd fel Granville, mi wnaethpwyd ymchwil rhai blynyddoedd yn ôl gan Cadi Olen, curadur y casgliadau yn yr Ymddidol Lechi, ar gyfer arddangosfa draw dros y Don. Mi fe o Cadi'n ystyried y mudo fuodd o ardaloedd chwarelyddol Gwynedd i Granville ac i Ogledd America, ac un o'r pwyntiau godwyd yn ystod yr ymchwil yna, o fod y midwyr yn gallu ac yn medru mynd a dŵad rhwng Gogledd America a Gwynedd. Falla'n haws nag y byswn ni yn ei ystyried yn bosib. Ac hefyd ar ben hynna, yn ychwanegol felly, mi oedd bodolaeth asiantaethau, capeli a threfniadau llety ar gyfer croesawu'r Cymru yn Lerpwl cyn mynd ar y llonga yn helpu'r broses o fynd a dŵad ac o leihau'r pryderon. Felly, wrth dynnu tua'r diwadd heno, mae'n ddiddorol ac yn blesar mewn gwirionedd i weld sut mae'r diddordeb byd eang yn ein llechi ni yng Ngwynedd yn parhau i ddatblygu ac i esblygu. Gan droi yn ôl at Ogledd Ddwyrain Ewrop rwan. Un enghraifft diweddar dros y 2 flynedd dwytha yma ydy'r cysylltiad da ni wedi wneud yn yr Ymddidol Lechi efo nifer o gerflunwyr ac arlunwyr o borthladd Getzer yn Denmarc, ac o Getzer y byddwch chi'n cychwyn ar eich taith llong i borthladd Rostock yn yr Almaen. Mae'r criw yma o gerflunwyr yn Getzer wedi bod yn gweithio
efo rhai sy'n rhannu'r un diddordebau yn Rostock, ac maen nhw wedi ysbrydoli gan doia ar adeiladau ym mhorthladd Getser, adeiladau y bydd teithwyr sydd yn cyrraedd ar y fferi yn cerdded drwyddyn nhw. Felly, dros tua canrif a hanner, mae yna filiynoedd o deithwyr wedi cerdded drwy'r adeiladau yma. Be sydd ar y toia? Wel, llechi o un o chwareli Gogledd Gwynedd. Mi ddaeth y criw yn Getser i gysylltiad efo ni yn yr amgueddfa lechi mwyn deall mwy o hanes a chefndir y llechi. Ac maes o law, mi arweiniodd hynny at wahoddiad i mi sgwennu'r rhagair ar gyfer y catalog arddangosfa. Dyma glawr y catalog, ond dydw i'm yn dall llawer o Almaeneg, ond dwi'n credu mae Grawswn yn golygu yr ardal llwyd neu'r man llwyd, ac mae Eindach Wirtkunst yn golygu mae'r to yn gelf. Felly dyna oedd thema yr arddangosfa, llwydni o to, am bod y to ei hun yn ffurf ar gelfyddyd. Ac dwi'n credu falle bod ni'n gobeithio medru dangos yr arddangosfa yma yn yr amgueddfa lechi rhywbryd yn y dyfodol. Ac i barhau efo enghreifftiau eto o adeiladau gogonefus urddasol sydd wedi toi yn ddiweddar rwan efo llechi o Ogledd Orllewin Cymru. Mae llechi o Chwarel y Penrhyn ac o Chwarel Cwt y Bugail ym Mlaenau Ffestiniog yn parhau i gael ei allforio i defnyddio ar draws y byd. Dyma chi rhywfaint o ddelweddau cyfoes. Yr delwedd cyntaf yma ydy'r Catharina Kirk, yr eglwys gadeiriol yn Ninas Eindhoven, yr Almaen. Yr ail ddelwedd yma o eglwys Fethodistaidd Albert Street yn Brisbane, wedi lethu a'i helpo fo gan yr adeiladau mawr gerllaw. Mi welwch chi'r toia llechi yn hardd yma. A mae'r trydydd enghraifft fan hyn, eglwys ydy hon yn Budapest. Mi welwch chi'r llechi neu gogoniant fanno. Ond yn ddifyr iawn hefyd, mae yna allforion rhyngwladol yn parhau i gael ei danfon o Borth Penrhyn. Dyma olygfa o fis Ionawr eleni ar y llong Theseus yn llwytho agregad neu rwbal wedi wasgu felly o Chwarel y Penrhyn. Mae'r jacod i baw a'r fi yn gorffan codi llwyth i fewn i grombil y llong. A mi oedd y llwyth yma a'r fi yn cael ei gludo ar y Theseus o Borth Penrhyn i borthladd Rotterdam, i Europort. Felly mi oedd hyn yn golygu mae Porth Penrhyn heb amheuaeth ydy'r porthladd hynaf yng Nghymru sy'n parhau i gael ei ddefnyddio ar gyfer ei ddiban neu bwrpas gwreiddiol. Mi adeiladwyd rhyw fath o borthladd yna yn y 1780au. Dyma ni 240 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Llonga'n parhau i ddefnyddio'r porthladd hwnnw i gludo llechi. Ond sbiwch ar star yn y llong yma. Sbiwch ar ble mae hon wedi chofrestru. St John's yn Antigua ydy'r porthladd cofrestru. Ac yn y rhan o'r byd, wrth gwrs, ddaru ni'n nodi'n hynt, ble y crewyd trwy chwys a gwaed, caethwasiaeth, yr arian a'r cyfalaf greodd Porth Penrhyn a Chwarel Penrhyn yn y lle cyntaf. Mae'n rhywbeth yn iasol bron iawn yn does am y cyd-ddiwyddiad yma a'r cwlwm yma dros 2 ganrif a mwy efo'r rhan yna o'r byd. Felly, dyna ni'n cyrraedd yn ôl rwan at y man cychwyn, gan obeithio mod i wedi llwyddo heno i egluro rhywfaint o arwyddocâd llechi Cymru, arwyddocâd pobl ardaloedd y chwareli, ac arwyddocâd dyfeisgarwch i'n pobl ni ar draws y byd. Dwi'n gobeithio eich bod chi'n cytuno bod hwn yn hanes gwirioneddol arwyddocâd sy'n parhau i ddatblygu, ac y cawn ni yn ddiweddarach eleni ddathlu hyn yn sgil dyfarnu statws treftadaeth byd i dirwedd llechi Gogledd Orllewin Cymru. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Ond dwi'n mynd i sbio. Does a ddim yn cwestiynau a gallan ni weld hyd yma? Dim byd i ni weld pen yma beth bynnag nag oes? Pawb wedi syfrdanu ei llethu. Os da chi eisiau gofyn rhywbeth dyma'ch cyfle chi, ac wrth gwrs, allan ni gael sgwrs eto rhywbeth i gymdeithasol, falle os da chi rhy swil i ofyn cwestiwn heno.
Na, os nag oes na, diolch yn fawr iawn, Marian. Fedrwch chi sôn am y dynodiad treftadaeth byd? Wel, dydw i ddim yn arbenigwr ar y dynodiad, ond mae'r dynodiad wrth gwrs wedi ei gyflwyno ers peth amser. Mi ddoth yr asesydd allanol i'n gweld ni gyd yn y broedd yma nôl tua diwedd mis Medi y llynedd. Ac wedyn, yn dealltwriaeth ni ydy bod ni'n disgwyl dyfarniad gan UNESCO tua mis Mehefin, mis Gorffennaf eleni. Dwi'n mynd hollol sicr o'r amserlen, ond edrychwch chi gewch chi drafod hyn, dwi'n siŵr, efo'r cyngor sir yn ystod y sesiynau cymunedol yma, bydd yn cael ei cynnal cyn bo hir. Cynnig yn sôn yma bod wedi gweld beddfeini llechi Patagonia oes yn sicr. Tybed os oedd nhw cynnig yn feddfeini oedd wedi cael ei mewnforio o Gymru i Patagonia i'w defnyddio nhw, bosib yn y dyna eu tarddiad nhw. A cadw'n gofyn o gwledydd wedi weld o'n nhw sydd wedi allechi o Gymru, pa'r enwaith yr argraff fwyaf arnoch chi. Wel, dwi'n wedi bod i bob un o gwledydd wedi cyfeirio atyn nhw, sy'n wrth y modd yn cael mynd. Ond mi nes i fwynhau crwydro Hamburg, ta 2 flynedd yn ôl, ond na rhywbeth yn cyffwrdd yn arw a fi wrth i mi grwydro'r ceioedd yno, a gwybod bod na Gymru wedi bod yno yn toedio ymlaen i, ac yna edrach fyny ar y stordau gosgeiddig yma, ac sylweddoli bod y llechi yma o Gymru wedi cael ei defnyddio yn y manna yma ar gyfer safle oedd mor arwyddocaol o safbwynt masnach i fewn i Ewrop. Os be ydi Hamburg i bob pwrpas ydi ceg o fath o dwmffat mawr o safbwynt y cysylltiadau yn Ewrop. Mae modd hwylio ar afonydd o Hamburg i fewn i Ewrop. A bydd y llechi yma'n cyrraedd Hamburg a symud ymlaen felly i weddill y cyfandir drwy'r porthladd yna. Diolch yn fawr iawn hefyd i bobl am sylwadau caredig fan hyn. Mae Meirion Davies wedi sôn am bron i 500 o Fethesda wedi glanio yn Ellis Island rhwng 1894 a 1924, diddorol ynde. Ac mae yna rhywun yn sôn yma bod chwarel y Berwyn wedi gyrru archebion allan i Saudi Arabia ac Seland Newydd ardderchog de. Dyma chi chwarel arall sydd yn cael falle llai o sylw na mae'n heddiw, mae chwarel y Berwyn ar darllen Gollen. Da i gweld bod nhw'n gallu allforio hefyd. Mae gwestiwn arall yn fama hefyd yn y chat. I have often wondered about the slate slabs in fish markets of Port Louis, swn i'n feddwl, in Mauritius, green spots and Penrhyn colour. Is there a record of exports to there? Dwi ddim wedi gweld cofnod o allforion yna, ond mae llechi o Gymru wedi mynd i 4 ban byd ac i bob gwlad, felly, da chi'n sôn am fish market fan hyn, mi oedd llechfaen yn arbennig o dda ar gyfer cadw pethau fatha pysgod neu gaws ac yn y blaen yn oer. Pwy bynnag oedd y penser, efallai bod y penser yna wedi mynd ati archebu defnydd cyfarwydd, defnydd da, a wedi defnyddio nhw, ond dwi'n ni ddim am gofnodion felly. Ac un bach arall, fan y chat hefyd, wyt ti'n gallu siarad am yr llechi oedd wedi allforio i Jamaica? Ia, mae ymchwil diweddar wedi dangos bod llechi o Gymru wedi i allforio Jamaica. Mae yna ddeirwyr wedi bod yn asesu beth sydd yn weddill ar i'r adeiladau ddymchwelwyd yno yn ystod stormydd. Mae peth o'r adeiladau wedi llithro'r môr. Ac mae yna ddarna o lechfain yna sydd da ni'n credu o Gymru felly. A mae'r lechfain yna o bosib yn dyddio nôl tua 3 canrif a hanner, 4 canrif sydd yn mynd yn ôl felly at gyfnod cyn i deulu'r Penrhyn sefydlu i plannu cyfeidd yno sydd yn reit ddiddorol. Megan Thomas yn gofyn, ydy'n wir mae llechi Penrhyn sydd ar lawr rhan o faes awyr Efrog Newydd? Ydy dwi'n credu bod yna wir, Megan. Sôn am ddefnydd mewn cyd-destun trafnidiaeth hefyd, mae'r toia newydd yn ardal gorsaf Reilffyrdd yn Pancras yn Llundain
wedi gwneud yn ystod y 2 flynedd dwytha yma efo llechi Penrhyn arnyn nhw. Ia, Ann Williams yn gofyn os fedar y cynllun treftadaeth helpu'n adeiladau crefyddol ni. Dwi ddim yn arbenigwr ar hynna, mae hynna'n rhywbeth i'w drafod efo'r tîm o Cyngor Gwynedd, os ydy'r adeilad wrth gwrs wedi restrig yn cadw, mae hynny o gymorth hefyd o safbwynt cymorth ariannol, ond hwnna'n un i'w drafod efo'r Cyngor Sir yn sicr. Wedi ail-roi eglwys y Manceinion efo llechi o Hilltop, meddwl Dyfed Parry fel Mont Green. Na chi, da chi'n gweld, dyma y lechi o Ogledd America yn cyrraedd ardal Manceinion. Megan Thomas yn gofyn os arwyddocad i waith Moses Celw ei ddril o groesor. Mae chi ddyn difyr ydi Moses Celw, dyn o Gernyw, ddoth i fyw i ardal Cwm Croesor, mi ddysgodd Gymraeg, ac mi oedd o'n ddyfeisydd ac yn reolwr arloesol. Mi oedd ei ddrilo, gan bod chi sôn am hwnna, Megan, yn gweithio nid efo awyr cywesgedig, ond efo dŵr dan bwysa. Mae ganddo ni ddarn o un o'r injans tyllu yn yr amgueddfa lechi. Arwyddocad, wel, mi fethodd Moses Celw a'i gwerthu nhw'n eang, bod wedi creu ffactri iddo fo hun yn y chwaral yn Croesor. Mi oedd yn gobeithio medru efelychu cwmniodd fatha Ingor Solrand a gwerthu'n helaeth iawn. Ond am wahanol resymau, mi fethodd hynny'n anffodus. Wedyn, mi o'n arwyddocad lleol yn Croesor ac yn ambell i chwaral arall hefyd yn y cyffinia. Dwi'n credu bod yna ddriliau Celw wedi bod yn Llechwedd hefyd, ond ddaren nhw ddim yn cael ei defnyddio'n helaeth y draws y rheli. Carwyn Bredydd yn holi pam bod gymaint o allforio ar Almaen. Wel, fel o'n i'n sôn, mi oedd yr tân yn Hamburg wedi rhoi cyfle i'r Almaen ddatblygu fel un o brif gwsmeriaid chwareli Gogledd Cymru. Dwi'n credu falla wedyn bod yr Almaenwyr wedi gweld bod y defnydd yma oedd yn cael ei fewnforio i Hamburg yn ddefnydd gwirioneddol dda, a bod nhw fodlon i ddefnyddio fo wedyn yn ei glad ei hunain yn helaeth felly ynde. Mae yna chwareli llechi yn yr Almaen, mae yna chwareli dal i weithio yn y fel mae'n digwydd, ond mi oedden nhw yn sicr yn defnyddwyr brwd o lechfain Cymru, ac mi ddaru hynny barhau yn wir yn llythrenol hyd at 1914 ac cychwyn yr Ail Ryfel Byd. Rwy'n wedi bod yn sôn fan hyn am un o 3 chwarel Llechwedd allan i Copenhagen i weld y to. Ia, a wedyn, doedd o ddim gwaith, na da de, bod testament clod i ansawdd ardderchog Llechi Cymru di hynna. Marian Pai yn holi yma am enghreifftiau bileri neu crawia. Dwi'n cymeryd mae crawia neu bileri ar gyfer cloddia sydd gyda chi mewn golwg. Dwi ddim wedi gweld nhw'n cael ei defnyddio mewn gwledydd eraill. Mae rhaid dweud, troi at enni, na, di enni ddim wedi gweld chwaith, mae wedi cael eich disgol yn gwybod chwareli bob math o ardaloedd. Na, dydyn ni'n cofio gweld nhw'n cael ei defnyddio mewn chwareli mewn ardaloedd eraill, wedyn eich bod nhw'n arbennig i Gymru. Mi yw'n holi am fewnfudo y fan hyn ar raddfa enfawr, fewn fewnfawrio technegwyr gweithio oddi allan i Wynedd fuo. Wel, rwan ta, mi fuodd yna fewnforio gweithwyr i Wynedd, ond nid o ardaloedd pellenig. Mae'r mewnforio yn digwydd yn ystod oes aur y diwydiant llechi dydwch rhwng 1840, 1880, 1890. A pwy sy'n cael ei mewnforio ydy pobl o Sir Fôn, o Sir Ddinbych, o Ogledd Ceredigion. Felly Cymru ydy hein yn symud i fewn i weithio i Wynedd. Ac yna mae'r mewnforio i bob pwrpas yn dod i ben. A dyna i radda pam bod broedd y chwareli hyd at heddiw wedi medru cynnal eu Cymreictod oherwydd natur y gymdeithas a natur a rhai ddari lifo i fewn i'r ardaloedd yma yn ystod canol o 14 O ran mewnforio technegwyr, rhywfaint o technegwyr wedi mewnforio yr arferiad oedd y reit aml, dydyn ni bod injan stem newydd yn cyrraedd. Oedd y bysach chi'n bethyca peiriannydd i'ch hyfforddi chi, a'r peiriannydd yn aros am 3 mis, 6 mis, falle hyfforddi chi ddefnyddio'r injan a wedyn mynd o'na a dynion o hogia lleol wedyn, erbyn hynny wedi magu'r arbenigedd. Cynnig yn holi faint o chwareli llechi sy'n yn yr Alban, dwi'n yn siŵr cynnig rhai dwysina, dwi'n credu, does am byd i gymharu efo Penrhyn a Dinorwig a Llechwedd a'r Oakleys yno, Bala Hwlish di un o'r mwyaf.
Ond mae yna chwareli llechi eraill hefyd ar hyd y galled y wlad. Gyrru diddorol, mae Historic Scotland wedi bod yn sôn yn ddiweddar, falla am ailagor yn y ddwy o heini, oherwydd bod yna gymaint o alw am lechi o'r Alban ar gyfer aildoi adeiladau hanesyddol yn y wlad. Medwyn Williams yn holi yma fydde statws treftadaeth UNESCO yn cael effaith ar y gallu gloddio am lechi yn y dyfodol y chwarel Penrhyn. Na fydd, mi gododd y pwynt yma neithiwr, mae'r chwarel lechi fasnachol yn Penrhyn, yn Methesda, wedi heithio o'r cais. Hynny ydi, mae'r cais yn cynnwys ar hyn sydd yn bwysig o'i hamgylch chi o ran treftadaeth ddiwydiannol, ond dydy'r chwarel fasnachol a'i thirwedd hi ddim yn cael ei gynnwys yn y cais. A mae'r un peth yn wir hefyd am chwareli eraill sydd efo caniatâd i weithio fatha rhan o'r llechwedd yma yn y fferam ag ati. Wedyn dydy o ddim yn effeithio ar y gallu i gloddio. Iawn. Rwy'n yn sôn am Colonel Achifa, Colonel Drage, mentioned a family member being sent to sell Slate in South America. Difyr. Diddorol. Ia. Fysa'n ddiddorol gwybod mwy am y grefft o werthu a hyrwyddo llechi Cymru, y dramor yn bysa. Reit, rwan ta, mae hi'n tynnu am 2019, a dwi wedi addo am mod i'n mynd i fynd i Bethesda rwan i weld y delweddau oedd o sôn amdanyn nhw ar gychwyn y sgwrs heno, os dwi eisiau gweld hynny fel mae'n twllu. Felly, os gwelwch chi'n dda, ga i ddiflannu rwan just. A diolch i bawb am ei geiriau caredig yma. A ga i ymestyn diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ac hefyd i Dafydd Roberts am y sgwrs hynod o ddifyr. Dwi'n siŵr fod pawb wedi dysgu llwyth ohono fo, a diolch yn fawr iawn. Diolch. Nos da bawb.